Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Pakati panso makapakati tabweretsa ma videos ena amonga ngati atake yomwe adakumana nayo anauma ndi chisale kumene kuja kudowa tidafotokozanso za anyamatazi kwanje makamaka amene adachita chomenya modetsa nkhawa Sylvester Namiwa kumene kujanso ku Lilongwe. So amalawi ochuluka adatifotokozeranso kuti kodi inu nkhani ya chikondi akampachike chisale kodi idayenda motani. Nayenso paja adaona mazangazime adamenyedwa kwambiri kuti boma lidapangapo chani kapena boma pakadali pano likupangapo chani. So amene tikumuona pamene pai ndi chikondi kampachike amene adachitidwa atake kumene ku Kasungu, ndipo kufotokoza kwake amanena kuti atake imene iya makamaka adali kuti wayandikana ndi convoy ya Afod kapena kuti Enoch Chihana amene wawo ndipo 2 minutes adangozindikira kumenyedwa ndithu ndalama za nkhani zomwe zidali mgalimoto zapita, ndipo mipira imene ankakatsiya makamaka tonse tikudziwa kuti dali nthawi ya kampeni imene ija adangozindikira mipira yonse yapita galimoto ya swedwa ndithu, ndipo pamapeto pake tidaona akuloza zala chipande chimenechi cha Afod komanso kungotchulapo zinthu ziwiri zitatu zimene iyeyu makamaka zida so galimoto. So kanema amene iyi ndi yemwenso makamaka chikondi chisale kapena chikondi makamaka kampachike chisale adafotokoza yekha momveka bwino akambako kuti adapangidwa zinthu zonga ngati kuti pamene papa ngati sidali convoy ya Afod kapena Enoch Chihana kapena anyamatawo amakhulupirira kuti adali anyamata azikwanje umwe waso. Tatini tionene komanso kumvera limodzi timve kuti chikondi adafotokozapo zotani kamba ka ataki yomwe adapangidwa miyezi iwiri itatu yapitayi. Mongokumbusana ndale za kumalawi zimaoneka zophweka koma si zophweka ngati momwe timazionera ndi ndale zodabwitsa kwambiri, ndipo ndikasiya kadema ameneyi ndimanenanso kuti mungofika mapeto osamaiwala kupanga like, share komanso subscribe kuti nkhani zonse choka pamodzi pano zisamakuphonyeni. Ndine Chikondi Shadow MP wa Malawi Congress Party kuchokera Kasungu Central Constituency. Dzulo tsiku langa linayamba mmene tsiku linalilonse limayambira. Ndakasiyana anga ku skulu kumacheza nkhani zokhudzana ndi kampeni, kenako napitilira mabanki pa gateway utenga mipira yanga 102 kumapita constituency kumene ndi bonanza makamaliza. Ulendo wanga mwachidule ndayima pa Chinkhoma pamene panaliso msonkhano wina wa azimayi pana Right Honorable Kotani Hala, Honorable Khumbize Kandodo Chiponda komanso Honorable Jean Sendeza. Pamene ponso ndinayankhula ndirachoka pamenepo ndapitilira ulendo wanga kuti ndipite malo amene ndimapita. Kwa amene amakudziwa Kasungu ine ndimapita malo amene amachita kuti kunguzi tikadutsa pa Kasungu prison timakhota kumanzere, tikakhota kumanzere mudzi woyambirira timati Vijumo. Nditadutsa mudzi umene ndinadutsa Sienta ndikalole kakamoto, ndidatsetsereka pang'ono ndauloka bridge ndaona pantunda panga pali convoy, ndipo ndinayima kuti ndione kuti ndiyandani kuchitika ndi chani. Sipanapite mphindi mene ndazindikira kuti kumbali yawo kumanja kuli galimoto, kumbali yawo kumanzere kuli maso galimoto, ndipo sindinadzidzimuke chifukwa zimenezo ndi zanomo. Ukaona anthu ena mwina akuluakulu akudutsa, anthu amakhala ndi chidwi kodi winayu ndani. Anandifunsa kuti ndine ndani, ndatsitsa glass langa kuzifotokoza tango zichula dzina kuti ndine wa Congress. Anandimenya chibakera choyamba padiso, mumachita matama mumakula mtima. Wina wachola ka indicator kufuna kundibayana kwa, wina wabwera ndi paper spray kwamba kundithira. Ndi pamene chipwirikiti chinayambika ndakankha chitseko kutuluka kuyamba kuthawa kupulumutsa moyo wanga. Mwachidule kwambiri mmene momwe ndi mmene zonse zinachitikira. Kumbuyo ndikuti anyamata wakuphwanya galimoto kutenga ndalama zanga zimene makamalizira ku tournament 17 million, atenga phone yanga Samsung S24, atenga mipira yonse 102. Ndinaona kuti ngati mipira tochepa akuponyera anthu mipira ina atakaika galimoto. Ngati muona kuti ma video tikuyenda pa social media mutha kuona kunena kuti amaponya mipira imene ana ndi azimayi enovala za Afod amathamangira okatola inali mipira yanga. Chipongwe chimenecho ndapangidwa, Achihana ali pamenepo, Ayini Katola ali pamenepo. Ndinayesera kuwapemphera ndipulumutse kumana ndiyang'anira kumbali. Si anthu achilendo kwa ine, anthu ndimadziwa, ndathandizapo mbuyo, koma
nthawi itakwana kuti nandipulumutse anandiyang'anira kumbali ndiyambe khodzokhululuka wakhululukire chifukwa ine ngati mnyamata sindibweza china chilichonse chachipongwe ndipo ngati ali mapulogalamu obwera kasungu alolandiridwa kuzapanga chifukwa vote imene tikavota pa 16 September ineyo ndi chiyembekezo ndikapambana. Ailini Katola Afodi maprimary analuza anapeza 1 vote yozivoteranso okha oloma monitors awo sadavotera achihana chipani chonse MP ndi mmodzi si anthu oti munthu ngafune kuwapanga chipongwe chifukwa za mpikisano pa chilungamo chake sakupanga nawo ambuyo zokhululuka wakhululukirezo. Ndine Chikondi Shadow MP wa Malawi Congress Party kuchokera Kasongo Central Constituency. Dzulo tsiku langa linayamba mmene tsiku linalilonse limayambira ndakasiyana anga ku skulu kumacheza nkhani zokhudzana ndi kampeni kenako napitilira mabanki pa gateway utenga mipira yanga 102 kumapita constituency kumene nandibonanza makamaliza. Ulendo wanga mwachidule ndayima pa Chinkhoma pamene panalinso msonkhano wina wa azimayi pana Right Honorable Kotani Hala, Honorable Khumbize Kandodo Chiponda komanso Honorable Jean Sendeza. Pameneponso ndinayankhula nditachoka pamenepo ndapitilira ulendo wanga kuti ndipite malo amene ndimapita. Kwa amene amakudziwa Kasungu ine ndimapita malo amene amachita kuti Kunguzi. Kunguzi tikadutsa pa Kasungu prison timakhota kumanzere. Tikakhota kumanzere mudzi woyambirira timati Vijumo. Nditadutsa mudzi umene ndinadutsa Sienta ndikaloleka kang'ono. Ndidatsetsereka pang'ono ndawoloka bridge ndaona pantunda panga pali convoy ndipo ndinayima kuti ndione kuti ndiyandani kuchitika ndi chani. Sipanapite mphindi mene ndazindikira kuti kumbali yawo kumanja kuli galimoto kumbali yawo kumanzere kuli maso galimoto ndipo sindinadzidzimuke chifukwa zimenezo ndizanomo. Ukaona anthu ena mwina akuluakulu akudutsa anthu amakhala ndi chidwi kodi winayu ndani. Anandifunsa kuti ndine ndani ndatsitsa glass langa kuzifotokoza tangu zichula dzina kuti ndinawakongeresa anandimenya chibakera choyamba padisa mumachita matama mumakula mtima. Wina wachola kaindiketa kufuna kundibaya nakwa wina wabwera ndi paper spray kwamba kundithira ndipo pamene chipwirikiti chinayambika ndakankha chitseko kutuluka kuyamba kuthawa kupulumutsa moyo wanga. Mwachidule kwambiri mmene momwe ndi mmene zonse zinachitikira kumbuyo ndikuti anyamata wawo tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.